Salom, mejuah-juah, salam sehat, selamat wari Minggu man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Peningkaten Ekonomi Jemaat. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta, guna banci mereken pengertin ras penjembah kerna pentingna peningkaten ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhen, e me mbabai reh sikapna ras reh pentarna kita ndarami ras makeken ulih pencarinta. Alu bage terpuji gelar Dibata. Mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibata si badia, i bas keamaten ras keriahenta ukurta sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si masu-masu kerina pendahinndu. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si tetap erdahin guna kiniulin manusia. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpelimbarui geger ras kepentarenndu. Perkuah ate ras dame bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. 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 Kalak si nangko gelgel nari, olanai ia nangko. Erdahinlah ia alu mehuli guna ncariken keperlunna. Janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si lit i bas kepiceten. Epesus 4 ayat 20. Ngaloi kata Dibata enda, mari sipenangkih pujinta man Tuhan, ende-endenta nomor 424, 424 ayat 1 ras 2. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi, kawali kami nin, segelah Jesus bas percuban. Sangap kalak si lemah-lemah e, datang Tuhan ras kesenangen e. Sangap kalak si lemah-lemah e, datang Tuhan ras kesenangen e. Dibata sajalah tetap si man puji, endeskenlah duta man bana min. Tetap Ia si perdiateken kita min, kelengna man banta la erkeri. Sangap kalak si lemah-lemah e, datang Tuhan ras kesenangen e. Sangap kalak si lemah-lemah e, datang Tuhan ras kesenangen e. Turang ras senina, Dibata ngelengkapi kita alu kepentaren, gelah kita beluh erdahin dingen ncari alu mehuli. Alu bage simpar me rejeki dingen kesangapen guna si ndarami. Simpar pe rejeki ras kesangapen si elaken man temanta manusia. Dibata mereken gegeh ras kesehaten, gelah banci sipake wari-warinta alu dahin si maba kiniulin ras kesangapen. Mari sipuji Tuhan dingen sipermuliaken Dibatanta si enggo mereken erbage-bage kiniulin alu ngendeken ende-endenta nomor 255 ayat 1. 255 ayat 1. Turang ras senina, tuhu mehuli rencana Dibata man banta ras doni enda. Marilah siakuken kinikoten ras kelepakenta i bas makeken gegeh, kesehaten ras kepentaren si enggo ijujurken Dibata. E maka nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak kempak Dibata. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal gegeh, kesehaten ras kepentaren si iberekenNdu, langa ipakeken kami alu mehuli. Megati kami la megermet i bas kelepaken kami, semaka pendahin kami la mereken ulih si mehuli, dingen la nambahi kemalemen ate man kami, bage pe man teman kami manusia. Tuhan, alemilah kami. Amin. Ngumputi pengakun dosanta enda, siendeken ende-endenta nomor 377 ayat 1 ras 2, 377 ayat 1 ras 2. kita ngakuken kerina dosa-dosanta, maka seh me paksana sialoken pengalemi dosa i dur Dibata nari. Meriah ukur Dibata ngidah kalak si ngakuken dosana. Ikatakenna man bana, "La ngena ateku kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Janah selaku perutusen Dibata aku nehken katana man bandu kerina kam si ngakuken dosandu, nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi peridina kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Amin. Meriah ukurta erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta, e maka mari dage ras kita rende i bas endenta nomor 391, 391 ayat 1. Kata Dibata si jadi pengogen si pemena ibuat i bas Kitab Ulangen, bindu 8 ayat 11 seh 20. Ulangen 8 ayat 11 seh 20, mari siperdiateken alu metenget pengogen si pemena enda, bagenda me isuratken. Jaga maka ola ilupakenndu Tuhan Dibatandu. Ola silahken sada pe undang-undangNa si kubereken man bandu wari enda. Adi enggo idatndu kerina kai atendu si ipanndu, janah enggo ipajekkenndu rumah si mejile man inganndu, bage pe enggo ertambah-tambah lembu ras biri-birindu, emas ras pirakndu ras kerina erta-ertandu si deban, jaga maka ola meganjang ukurndu. Jenari ilupakenndu Tuhan Dibatandu si enggo mulahi kam i Mesir nari, sanga kam jadi budak marenda. IbabaNa kam mentasi gurun pasir si belang, si dem kebiaren, i ja melala nipe si erbisa ras kacip gelang. I bas taneh kerah si la lit lau e, ibahanNa lau erburak i bas batu nari man bandu. I bas gurun pasir e, iberekenNa manna man panganndu, e me pangan si langa pernah ipan nini-ninindu pe. IberekenNa kiniseran lako nguji kam, gelah dungna banci ipasu-pasuNa kam alu kai-kai si mehuli. Erkiteken si e, ndigan pe ola kam rukur maka kinibayakenndu e, e me erkiteken kuasa ras gegehndu jine. Tuhan Dibatandu nge si mereken gegeh man bandu, erbansa kam bayak. Si enda ibahanNa, sebab seh wari enda Ia tetap setia nandangi perpadanen si ibahanNa man nini-ninindu. Ola kam lupa man Tuhan Dibatandu. Ola kam nilah jenari ersembah janah jadi suruh-suruhen dibata-dibata si deban. Adi bage kupersinti kam genduari, maka pasti kam ikernepkenNa. Adi la kam ngikutken Tuhan, la banci lang ikernepkenNa kam, bali ras bangsa-bangsa si nandangi ikernepkenNa i lebe-lebendu. Enda me kata ndai, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna tep-tep wari. Haleluya. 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 Ertoto kita. I bas wari Minggu si badia enda, o Bapa si ni Surga, reh ka kami ngadap ku adep-adepenNdu, anem gia la kami jumpa pedempak ayo ras teman-teman kami i rumah pertoton si sikapken kami guna si e. Tapi tangkas kap matandu ngenen ku pusuh kami. I bas ate kami metedeh mpermuliaken Kam arah kebaktin Minggu kami. Terpuji Kam Bapa si Surga, si mereken kesempaten enda man kami. Janah e sebabna kerina si lakoken kami bas kebaktin enda, ipersembahken kami man bandu saja nge. Bujur Bapa, banci kap aloken kami pasu-pasundu, ras kentisik kami banci ndengkehken Kam, i bas Kam ngerana i duru Pustaka Si Badia nari renungen si aloken kami ras-ras. Bapa, guna si e sampatlah kami alu KesahNdu si Badia, i bas ngoge ras ngaloken renungen. Gelah dat kami kebenaren kataNdu ialoken kami, tambaken kami ku pusuh ras ipakeken kami. Adi bage ketandan me kami anak-anakNdu si nggeluh i bas doni tinepaNdu enda, ngelakoken pengelako arah pendahin rikutken si ngena ateNdu. Mari pedoh Kam ukur kami si la ngena ate ras kerina si nganggu kami, ngerana Kam Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap bagikenca. I bas Kristus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata seh man banta ku tengah-tengah kebaktin Minggunta, si gelari pe Minggu Peningkaten Ekonomi Jemaat. Umputen invokasi ras ogenta ndai, ibuat i bas 2 Tesalonika bindu 3 ayat 6 seh 15. 2 Tesalonika 3 ayat 6 seh 15, mari siperdiateken ras sipergemetken nats si jadi perikop khotbah enda. Judul perikop Ola Perkisah, bagenda me suratken. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus ikataken kami man bandu, o senina-senina, sirangindulah kerina senina-senina si perkisah, si la nggit ngikutken ajaren si ibereken kami. Ietehndu maka arus idalankenndu bagi si ibahan kami. Labo kami perkisat asum kami i tengah-tengahndu. La ipan kami nakan kalak la nggalar. Tapi erdahin kami alu latih. Erdahin kami suari ras berngi, gelah ola lit i tengah-tengahndu si mberat iakapna erkiteken kami. Si enda ibahan kami, labo perbahan la lit hak kami mindo penampat man bandu. Si enda ibahan kami, gelah jadi usihen si mehuli man bandu. Asum kami ras kam, usur ikataken kami man bandu, kalak si la nggit erdahin ula bere man. Si enda ikataken kami, perbahan ibegi kami lit piga-piga i bas kam perkisat, si la kai pe ibahanna seakatan campuri sikerajangen kalak. I bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, ikataken kami man kalak si bagenda, dingen ipersingeti kami maka arus idalankenna kegeluhen si metunggung dingen erdahin encariken keperlunna. Tapi kam, o senina-senina, ola erleja-leja erban si mehuli. Banci jadi lit i tengah-tengahndu kalak si la nggit ngikutken kai si kataken kami bas surat enda. Adi lit kin, perdiatekenlah ia, janah ola nai iperkuanken pe gelah mela iakapna. Tapi ola kam erpengakap maka ia imbang, tapi ajarken ia bagi sekalak senina. Enda me kata ndai, nggit erdahin alu latih. Salom, mejuah-juah, selamat sehat, salam sehat man kita kerina, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Malem ateta erdibataken Dibata si sembah kita i bas Kristus Tuhanta, si nepa langit ras doni ras kerina isina. Engkai maka megati ilumbaken enda? Sebab adi siperdiateken secara umum Pustaka Si Badia enda secara keseluruhan, maka kepeken ula meganjang ukurta, maka anak-anak Dibata si ipilih jadi bangsa pilihenNa, itetapken maka bagi pendilo Dibata nandangi Abram. Ipasu-pasu guna jadi pasu-pasu. E maka, i bas pusuh si ngataken bujur, dalam hati yang mengucap syukur, bukan dengan ketinggian hati dan kecongkakan, tapi dalam hati mengucap syukur, kita bersyukur atas keterpilihan kita sebagai anak-anak Tuhan, sebagai bangsa pilihan Tuhan. Karena sebagai bangsa pilihan Tuhan, kita dipanggil untuk diberkati dan untuk menjadi berkat. E maka, secara sederhana banci siterjemahken maka, untuk menjadi berkat itu, pasti Tuhan sediakan kelimpahan. Sentabi. E dage keberadaanta, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Kita diberkati untuk menjadi berkat. Ipasu-pasu guna jadi pasu-pasu, e hakekatta. Adi bage si tuhuna, maka dalam koridor si cakapken kita enda secara umum si odat bas Pustaka Si Badia nari, maka kalak si pilih Tuhan, sekali nari ula meganjang ukur, bukan dengan kecongkakan, tidak dipersiapkan untuk menderita sengsara kemiskinan. Bage si tuhuna. Anem dia, ya, cataten bas Pustaka Si Badia. Kalau begitu, kenapa Job dibiarkan sampai miskin, habis semua hartanya, bahkan putra-putrinya ninta kari? Tentu lit i je hal si kebenaran kata Dibata si man tangkapen. Engkai maka ipujiken Lasarus ras kalak bayak i bas perumpaman ndai? Lasarus nge ipujiken i bas kemusilennya, bukan kemiskinannya, tapi kecongkakan, kesombongan orang kaya yang disoroti, dan kenikmatan surgawi yang Tuhan persiapkan bagi orang yang bersabar dalam keberadaannya, ngerana. Jadi labo kemiskinan si tuhuna. Uga maka persembahan diberu balu-balu si la lit kal bas ia, em ikataken belin. Ma kalak musil e si ngena ate Dibata, ninta ka. Di sana kin kita menangkap ka kebenaran firman Tuhan yang menyatakan bahwa memberilah dalam iman percaya man Dibata dan persembahkanlah yang terbaik. Me bage nge si tangkap ah ndai. Jenari engkai maka ikataken maka seran kalak bayak bengket ku surga, asangken unta bengket ku lubang jarum. Ningen ka. Apakah kebayakan itu keberdosaan? Ninta ka. Kemiskinan tadi adalah jalan ke surga? Pasti tidak. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi jangan ada yang menghambat kita untuk menurut kebenaran Dibata i bas dalan, i bas kinimeturuken ukur. Bukankah itu? Adi bage senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, kita tidak berbicara tentang kasus-kasus khusus seperti Lazarus dengan orang kaya, Yob yang dimiskinkan dalam tanda petik, perumpamaan bagaimana orang kaya mesera masuk ke surga. Kita tidak berbicara secara khusus, tapi secara umum kita mendapat bahwa orang-orang yang Tuhan panggil menjadi bangsa miliknya itu adalah dipersiapkan menjadi berkat. Ya, maka sekali ndai i bas Minggu Peningkatan Jemaat enda pe, invokasionta sudah memberikan, mengingatkan kembali pesan itu. Mari kita perhatikan bersama. Kalak si nangko gelgel nari, olanai ia nangko. Erdahinlah ia alu mehuli guna ncariken keperlunna. Nangko adalah hidup yang berseberangan dengan kehendak Allah. Bekerja untuk menikmati berkat Allah, itulah kehidupan anak-anak Tuhan. Lebe, mage kin enda. Tapi masih berlanjut. Masih berlanjut nats ini. janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si bas kepiceten. Jadi, bukan saja seorang pencuri berhenti mencuri, bukan itu pertobatan sebenarnya. Tapi seorang pencuri berhenti mencuri dan bekerjalah memenuhi hakikatnya sebagai ciptaan yang termulia. Orang Kristen bekerja karena Bapa kita bekerja. Kerja adalah panggilan Tuhan dan hakikat ilahi yang ada pada diri kita, saudara yang kekasih. Jenari erdahin e guna kai? Guna keperlunta kah? Ya, benar dalam berkat Tuhan, tapi justru untuk memenuhi panggilan Tuhan untuk menjadi berkat. Maka nats ini sekali nari, kalak si nangko gelgel nari olanai ia nangko, erdahinlah ia alu mehuli guna ncariken keperlunna, janah lit i bas ia guna nampati kalak i bas kepiceten, di sana dia menjadi berkat. Jikalau begitu, saudara yang kekasih, maka menjadi berkat itu sudah pasti menjadi panggilan kita. Tapi untuk sampai kepada memenuhi panggilan Tuhan itu, ada hakikat juga yang kita harus kerjakan, yaitu, "Bapaku bekerja, maka aku bekerja." GKKP, senina sura bas kekelengen Tuhan Yesus, ya. Baru ka si lewati minggu etos kerja bas gerejanta. Kali ini kita dibaharui lagi dengan firman Tuhan dalam hal minggu peningkatan ekonomi jemaat, sebab kita amini bahwa Tuhan tidak mau kita, maaf kalau saya pakai kata-kata yang sedikit mungkin tidak enak didengar. Tuhan tidak berkehendak supaya kita hidup dalam kemiskinan, tidak. Apapun itu kemiskinan dalam arti ilmu pengetahuan, materi, dan segala yang lain. Karena Tuhan mau kita diberkati dan menjadi berkat, baik dari segala lini dalam kehidupan ini, saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. E dage, e maka perikop khotbahta, surat Rasul Paulus man perpulungen Tesalonika ada persoalan. Persoalan apa ini? Persoalan yang adalah bagaimana orang-orang di daerah Makedonia menerima berita Injil, dan dalam pemberitaan Injil itu mereka diselamatkan dan dijanjikan akan hidup yang kekal sebagai milik orang-orang yang diselamatkan, dan itu dinyatakan secara sempurna, e me paksa kerehen Kristus pedua kaliken. Kedatangan Kristus yang kedua kali, dan di gereja mula-mula sangat tegas dinyatakan bahwa waktunya sudah dekat. Enggo ndeher kinirajan surga. Begitulah, saudara kekasih dalam Yesus. Kepeken pemahaman seperti ini berimbas negatif buat, ya, sebagian jemaat di dalam Korintus, termasuk di Tesalonika, saudara kekasih. Engkai, ya? Adi lanai bo ndekah Tuhan ndai reh, erkai nari kita erdahin? Reh me Ia, begitu kira-kira. Jadi, pengajaran agama si alokenna tidak berefek positif dalam kehidupannya, saudara kekasih dalam Yesus. Enda perlu jadi catatan kal man banta enda. E maka, adi ndeher nge Tuhan ndai, lanai pe kita erdahin. E maka, nterem je kalak perkisat, malas dengan ersoal jabap dahinna, ncampuri kalak si deban, nina dalam rangka nimai kerehen. Dan inilah teguran Paulus yang sangat tajam luar biasa ini, saudara kekasih dalam Yesus, man kalak si bagenda. Jadi, lit catatan lebe man banta, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, gelah ula ka pengajaren agama erbuahken kegeluhenta la rorat bas doni enda. Labo soal dahin ngenca, tapi soal si debanna pe. Soal si debanna pe, saudara kekasih. Enda, musim corona enda. Payo iajarken man banta, maka Dibata si Mada Kuasa ngganjangi kerina kuasa-kuasa si lit. Pastinya juga termasuk virus corona, benar, saudara kekasih dalam Yesus. Tapi pengajaran itu tidak mengantar kita untuk ceroboh dalam hidup ini, saudara yang kekasih. La ka bo kita banci la erperhitungen i bas nggeluh enda. Pengajaran agama si ialoken kita erbansa hidup yang makin berkualitas. Jaga stamina tubuhta, kesehatenta, ndalani protokol kesehatan yang siaturken man banta. Itulah secara umum lebe sope sidalami lebih jauh, saudara kekasih Yesus. Nats enda ngatakensa maka tutuslah dahin. Catat bahwa sebenarnya Allah yang kita sembah itu mampu mencukupkan segala kebutuhan kita di dunia ini, sama dengan bagaimana Allah mencukupkan kebutuhan orang Israel dari perjalanan Mesir menuju tanah perjanjian, saudara. Kai si ilakoken Dibata? Nusur pangan surga nari. Hari ini juga Allah mampu mencukupkan makanan itu, saudara kekasih dalam Yesus. Tapi justru firman Tuhan berkata, "Bekerjalah, memenuhi hakikat panggilanmu, aku bekerja," nina Bapanta. Makanya aku erdahin guna memenuhi hakikat ilahi yang Tuhan titipkan pada diriku, erdahin, saudara kekasih Tuhan Yesus. Jadi, tidak instan. E maka terlebih per GBKP, budaya instan itu bukan etos kerja orang Kristen GBKP, ya, kita teman-temanta si deban pe bage nge pemahamenna, tapi kita stressing kin, mau pewaris teologi Calvin, tidak budaya instan, saudara kekasih Tuhan Yesus. E maka enda menyikapi enda pe, labo maka i dalam nama Yesus virus corona masak, saudara kekasih, instan. Adi bage ate Tuhan, banci nge, banci nge. Labo lang, itu Alkitabiah. Tapi kita belajar dari firman Tuhan bahwa semua punya proses menikmati kebesaran Tuhan, kuasa Tuhan, dan menghantar kita boleh dalam penuh sukacita menikmati berkat Tuhan yang melimpah. Dan mulai dari prosesnya, bahkan dalam berkat yang Tuhan. Maka soal pinakit pe, labo instan katawari pe, bage kin, maka labo banci paksaken dalam nama Yesus sembuh. Jikalau memang didoakan sembuh, itu juga Alkitabiah, walau kasih pandang ka, kalak si bage. Tapi saudara kekasih, bekerja, berdoa dan bekerjalah. E maka pinakit, ertambarlah. Hari ini minumlah vitamin. Hari ini asuplah. Konsumsilah makanan bergizi untuk meningkatkan. Bage kita dan sekarang dalam nama Yesus, corona hilang, saudara. Itu bukan ajaran Alkitabiah yang kita terima, saudara. Sekalipun Allah punya kuasa untuk itu, sitimai Dibata erdahin, tapi tanggung jawabta dalanken, saudara kekasih Yesus. Maka, sekali lagi, kalimat tadi yang mau perlu kita tegaskan bahwa jangan sempat justru ajaran agama membuat kualitas hidup kita di tengah-tengah dunia ini malah mengendur, menurun, saudara. Bagi si lakoken perpulungen Tesalonika ndai, si ngatakensa, Tuhan e pedas nge reh, e nari kita erdahin. Bukan. E maka, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, dalam nama Yesus, nina Paulus, o senina-senina, siranilah kerina senina-senina si perkisa, si la nggit ikutken ajaran si ibereken kami. Ietehndu maka arus idalankenndu bagi si bahan kami, labo kami perkisa asum kami i tengah-tengahndu, saudara. Pengajaran yang mereka terima adalah pengajaran dari Tuhan via Rasul Paulus dan kawan-kawannya, saudara. Tapi justru Paulus yang menjadi sumber pengajaran itu sudah memberikan teladan hidup bahwa ia si ngatakensa pedas nge Tuhan e reh, tapi tidak pernah melewatkan waktu sia-sia tanpa bekerja. Ia erdahin alu tanggung jawab, saudara kekasih Tuhan Yesus. Enggo cidahken kami usihen nina. Malah, dalam rangka memberikan teladan untuk bekerja itu, malah sebagai rasul sebenarnya dia punya hak, lit hakna guna ngalo pengalonna sebagai rasul. Sebab terakhir, labo mungkin la iakui kerasulen Rasul Paulus yang memberitakan Injil secara luar biasa. Saudara yang kekasih, lit hakna ta pengalonna e. Tapi la i bas pengalon ndai erbahanca la ia mereken usihen. Uga njaga kualitas hidup sebagai orang yang diselamatkan, sebagai anak yang dipilih Tuhan, demi dalam menyongsong hari yang ditunggu, hari parousia, hari Maranatha, hari secara sempurna nyatakan itu. Sada detik nari pe paksa ipakekenna, apai denga lit sada jam, apai denga lit sada wari, apai denga sada bulan, apai denga sada tahun, apai denga dalam waktu yang panjang, saudara yang kekasih dalam Yesus. E maka bicara enggo pe ndeher Tuhan e reh, kerjakanlah apa yang boleh kita kerjakan hari ini, kini dan di sini, saat ini. Karena Tuhan kita panggil untuk memberi teladan kehidupan, saudara yang kekasih dalam Yesus. E dage si pindo Dibata man banta bagi si kataken Paulus enda. Malah, lebih jauh isingetkenna maka, asum kami ras kam, usur ikataken kami man bandu, kalak si la nggit erdahin ola bere man. Tentuna secara ilmu pemetehta, adi jelma la ibere man, ya, dua wari, telu wari ngasup nge. Tapi akhirnya mati. Memang benar, saudara kekasih Tuhan Yesus, bahwa orang yang tidak bekerja itu sebenarnya adalah orang yang tidak menghargai hidup. Maka la bere man, yang akhirnya mati. Karena sebenarnya yang tidak bekerja itu sama dengan mati, sebab la ngergai hakikat hidup yang Tuhan titipkan buat kita, hakikat ilahi. Apa aku bekerja, maka aku bekerja. Bekerja itu adalah mengamini hidup yang Tuhan berikan buat kita. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E dage kegeluhenta enda. E maka nina, kalak si la nggit erdahin ola bere man. Sebab la ngergaken kegeluhen si ibereken Dibata. Tapi enda intermezzo saja enda, usurku singetken, ola ka kin enggo ka lit orang tuanta ka rumah, umur 100 tahun, lanai nggit ia erkai pe, ola ka keri, ya, kam ola man nande, lanai enggo kam erdahin ninta ka. Nah, kenapa? Itu berarti salah. Kenapa salah? Karena itu berarti tidak menghargai hidup. Nandenta nggeluh denga la si bere man, berarti la si hargai hidup, menghargai hidup. Tapi kita menghargai hidup itu dengan memenuhi tugas panggilan kita bekerja. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, la banci la erdahin. Adi lit kalak si la erdahin, malah agak ekstrim Paulus memberikan peringatan menyikapi orang-orang yang malas bekerja. I bas gelar Tuhanta Jesus, ikataken kami man kalak si la nggit erdahin ndai, dingen ipersingeti kam arus idalankenna kegeluhen metunggung, dingen erdahin cariken keperlunna, tapi ola erjar-ejar banci mehuli, banci lit tengah-tengahndu kalak si la ngikutken kai si kataken kami e, adi lit kin perdiateken ia, janah ola perkuanken pe. Gelah mela akapna. Malu, saudara. Malu dalam arti tidak mau menghargai kualitas hidup yang Tuhan berikan. Jadi, labo memalu-maluin bage kin, labo mempermalukan, tapi tetap dalam koridor mengingatkan dia bahwa adalah suatu yang harus merasa malu ketika malas bekerja. E nge, senina surang i bas kekelengen mai. Memang wari enda nande bukan kalak malas kalau bage kin. Ya, tapi enda catatan i jenda gelah sirgai kegeluhen. Saudara kekasih. Janah bicara bage pe nina ndai, ola ka akapndu imbang. Ola ka akapndu imbang, tapi ajarkanlah ia tetap bagi sekalak senina, itu PR kita terus. Adi bage, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, hari ini fokus kita dalam tata ibadah kita adalah bagaimana supaya ekonomi kita boleh meningkat. Firman Tuhan mengajarkan kita untuk tekun, tulus, getol, rajin dalam bekerja, memenuhi hakikat panggilan si reh bas Dibata nari man banta, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, ula ka siarapken meningkat ekonominta, adi la kita ndalanken kiniulin kegeluhen si ibereken Dibata man banta. Adi bage, apakah ulih erdahin e me perayaken tujuan? Tidak. Tidak. Engkai, arah depan deng ilumbaken man banta maka, enggo kepe pendilo Dibata man banta, maka kita idilo ipasu-pasu guna jadi pasu-pasu. Adi bage itetapken kegeluhenta untuk menjadi berkat, saudara kekasih dalam Yesus. Jadi, kalau kita berbicara tentang ekonomi, berarti Tuhan mau ekonomi kita mantap sedemikian rupa supaya secara perekonomian kita menjadi berkat. Begitu. Tapi bukan berkat itu, bukan hasil itu yang kita kejar, tapi mengamini hakikat yang Tuhan berikan bagi kita tadi, diberkati untuk menjadi berkat. Jadi paksa la kita erdahin alu tutus ertanggung jawab nandangi kerina si pemere Dibata, situhuna labo berarti la sidat ulihna, tapi la siamini pasu-pasu Tuhan. Itunya sebenarnya, saudara kekasih dalam Yesus. Ya, maka la pe siayaki, tapi ditutus ertanggung jawab ngergaken kerina pemere Dibata demi menyatakan kualitas hidup yang baik, erdahin alu menggali semua potensi secara bertanggung jawab, nggeluh kita i bas pasu-pasu Dibata, ia erbansa kita jadi pasu-pasu. Sama dengan dalam pembacaan kita yang pertama tadi, luar biasa tegas. Sebentar lagi engkau akan memasuki tanah perjanjian. Je kari enggo datndu panganndu, je kari enggo datndu rumahndu, je kari enggo rani kam. Tapi ola ndigan pe lupakenndu Tuhan Dibatandu, sebab Ia nge mulahi kam i Mesir nari. Saudara kekasih. Maka peningkatan ekonomi jemaat sebenarnya adalah untuk meningkatkan kita untuk bagaimana hakikat panggilan orang percaya diberkati untuk menjadi berkat bage situhuna, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ya, maka bayak e labo man ayaken, tapi tanggung jawab nggeluh bagi si ngena ate Dibata e man lakonken. Adi Dibata erbansa bayak, puji Tuhan, tapi itu bukan untuk kita nikmati sendiri, tapi untuk menjadi berkat. Alu bage senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, di hari Minggu yang kita namai Minggu Peningkatan Ekonomi Jemaat ini, kebenaran firman Tuhan mengingatkan kita bahwa kitalah ciptaan Tuhan yang termulia. Kepada kita sudah ada hakikat ilahi dari Bapa kita yang menciptakan kita dan untuk bekerja dengan tekun bertanggung jawab, mengembangkan potensi dan segala sesuatu yang Tuhan sediakan. Dan dengan inilah kita amini kehidupan orang percaya itu diberkati untuk menjadi berkat. Ya, jadi, maka pedes-pedes saja ka. Sekali nari budaya instan bukan itu, tapi etos kerja, kerja keras itu menjadi budaya orang Kristen, terutama kita GBKP, si menguristi Teologi Calvin, saudara kekasih Yesus. Ya, bage nge soal pemeteh pe bage jadi pasu-pasu kita. Ya, maka la ka bo banci jalan pintas si darami pemeteh, saudara kekasih dalam Yesus. Bage pe bidang si deban. Kesehatan ndai pe, labo katawari pe, maaf, sentabi istilah enda sedikit apa, nggak pas sebenarnya, tapi itu realita di hidup ini. Labo katawari pe dalam nama Yesus, tapi tempuhlah jalan yang Tuhan kehendaki kita menikmati berkat Tuhan. Apalagi dalam hal materi yang kita butuhkan dalam kehidupan kita. Catat, saudara kekasih Yesus, Tuhan panggil kita untuk diberkati dan untuk menjadi berkat. Amini itu dengan meningkatkan kualitas hidup, dengan memenuhi hakikat ilahi pada diri kita, erdahin alu tutus. Senina turang, pendilo Dibata i bas kiniteken Tuhan. Dibata masu-masu kita kerina. Amin, toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si nialoken kami, si pingetken man kami, Bapa. Labo kami idilo gelah medanggel nggeluh, tapi gelah ngenanami simpar pe jadi pasu-pasu. Tapi guna si e Tuhan la banci lang iragaken kami kegeluhen kami enda. Alu erdahin, alu tutus makeken potensi kebayaken kiniliten si ibereken Kam bas diri kami, bas doni termasuk waktu. Alu bage Bapa, la banci lang nanami kami kiniulinNdu, seh maka secara pengidah teridah meningkat perekonomian kami. Amin gia laboi tujun kami, tapi e keberadaan si isikapkenNdu. Tapi e me jadi kesaksin kami nggeluh bas doni enda. KesahNdu si Badia nampati kami, makeken kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari siungkuti alu ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, baik si paksa si ningen doni, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari me pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa-rasa. Amin. Semu pasanna kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. I bas kita nehken persembahen enda, i bas kita ersikap, kataken Dibata man banta nina, "Dage, tah kai ibahanndu, seh i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia." Tupung sisehken persembahenta, mari ras kita rende i bas endenta nomor 450, 450 ayat 1 ras 2 kari siendeken. Mari ras kita toto, toto kita. Bujur la erngadi-ngadi sehken kami man baNdu, Bapa si ni Surga. Sebab i bas kerina paksa-paksa si dalani kami, termasuk i bas lit denga pergumulen kami genduari enda, virus COVID-19, tapi lit saja dalan-dalanna kami ngergaken kegeluhen, banci kami beraktivitas. Janah e tandana kami ertanggung jawab nandangi kiniulin kegeluhen si ibereken Kam. Subuk ngergaken diri kami, tinepaNdu, waktu. Janah i bas si e tangkas kal kepeken maka Kam enggo nikapken kegeluhen si simpar i bas keleng ate man kami kerina. Janah erpalasken si e metedeh ate kami ngataken bujur arah persembahen kami. Jadi kemulian gelarNdu, kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksin pelayanen. Ertoto kami ku Kam kerna gerejaNdu, gelah banci ngelakoken si sentudu peratenNdu katawari paksa pe jadi usihen i tengah-tengah kegeluhen bas doni enda. Janah guna si e, tentu metedeh ate kami kepulihen keadaan. Segelah alu bage, banci gerejaNdu nehi pendiloNdu ncidahken persadan kesaksin pelayanen alu mehuli i belang-belang doni enda. Janah kegeluhen pribadi ras jabu kami jine pe endesken kami ku bas tanNdu. Mari tuturi, layasi, tegu-tegu babai kami, guna ngergaken kegeluhen e beraktivitas ikutken dahin ras kesempaten gegeh si ibereken Kam man kami. Gelah alu bage Bapa, kedaten maka kami ngayuken, ngueken, mengaminken kegeluhen si pasu-pasu, sebab bage me kap kami idilo, ipasu-pasu guna jadi pasu-pasu. Jadilah i bas kegeluhen kami Bapa, pribadi ras jabu kami pe, tentu raduken kerina teman-teman kami si deban pe. Bapa si ni Surga, pedahu dage rusur si la mehuli bas kegeluhen kami nari, terlebih menyikapi litna pergumulen doni, terkhusus bangsa kami, ras isikap kami paksa enda virus corona. Pentar kami menyikapisa, semaka i bas pasu-pasundu banci kami pedas nangtang i bas pergumulen e nari. Kebijaken si ibereken pemerintah kami penuhi kami, protokol kesehatan ipenuhi kami, alu bage teridah kami ncidahken kualitas geluh, labo banci lang nanami kami kiniulin kegeluhen si pasu-pasu. Bapa si ni Surga, endesken kami diri kami, masyarakat si nterem, pemerintah, bangsa kami pe, bage pe rakyat si nterem enda i bas keadaan si bagenda rupana. Jenari Bapa, i bas paksa enda ertoto kami ku Kam, gelah kalak si melayani kerna sehubung ras virus corona enda pe bereken gegeh ngasupen kepentaren, pasu-pasu kami ia bereken semangat, janah kalak si terpapar pe banci ipepalemken, ras i bas pengawasen disiplin ia, ras kami kerina sepengole mpengadi rante penularan virus enda. Bapa si ni Surga, endesken kami kerina kalak si melayani ku bas tandu. Jenari totoken kami, Bapa, kalak si kerina penakiten bage pe pemulihen, terlebih perpulungenndu kerinana, subuk irawat i rumah sakit bage pe i rumah. Sempurnaken, Bapa, kesehaten, serta ibahan kesehaten. Bereken semangat, pasu-pasu Kam, tambar perawaten tindaken si sehken. Endesken kami ku bas tandu. Kami ngataken bujur kerna kemahenndu pertua kami Bapa Deril, si enggo mulih ku rumah, dananken nangtang penakit bas tigang hari. Terpuji Kam, Tuhan. I bas pemulihen pe tetap ipasu-pasu Kam raduken kerina keluarga, noras anak-anak pe ipasu-pasu Kam. Bapa si ni Surga, jenari inget kami keluarga si tadingken kemahenndu, pertua emeritus kami Bapa Ruth Tarigan, si enggo ngadap man bandu, Bapa, si kerajangen bengingkap ia. Nora ras anak kela kempu kerina ras keluarga. Mari Tuhan pegegehi pulih. Janah rungkut ras pertua emeritus kami ngadap man bandu. Bage pe agi kekelengen Nora enda kandung pe ngadap ka man bandu, Bapa. Tentu tambah tidih igejapken keluarga enda kecedan ate. Mbelin mekelek kecedan ate bas jabu enda. Tapi tekel kami, Bapa, belinen ka nge kuasa kekelengen i bas Kam njayamsa, semaka ngasup ia alu gegeh si ras Kam nari ngaloken kecibal enda erlayas ukurna, la bene ukurna, Bapa, tegu-tegu, Bapa. Endesken kami keluarga enda ku bas tandu saja. Bujur, Bapa, kerna anak-anakndu si berulang tahun sada minggu perpudi enda, pasu-pasu Kam, tambah umurna, tambah pengalamenna ngenanami kiniulinndu, wari-wari bakal bentasina tentu lit bas keleng atendu saja. Meriahken ukurna i bas kegeluhen enda, Bapa. Jenari terpuji Kam la erngadi-ngadi. Umputen kegiaten kami kerina, subuk i tengah-tengah gerejandu, endesken kami ku bas tandu. Persidangen runggun si ilakoken alu memenuhi protokol kesehatan, jumpa serayanndu i bas paksa si enggo dekah la jumpa, Bapa. Pasu-pasu Kam. Pedauh kuasa silat, kuasa pinakit, ras kerina abat alangen. Janah bereken kesehaten, kejuah-juahen man kemahenndu, ngelakoken persidangen alu mehuli. Terpuji Kam, Tuhan, dat keputusen guna kemulian gelarNdu ras kiniulin gerejaNdu, em kesangapen man kemahndu kerina. Enda me dage pingko-pingko kami, Bapa, dekahken Kam, pertoton kami, aloken Kam, persembahen kami. Sebab reh kami ngendesken i bas AnakNdu si erkuasa, Tuhan kami, Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Mari sipuji Tuhan i bas Ende-endenta nomor 444, 444 ayat 1 ras 3 kari siendeken. ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu. Seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si bana kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku kegeluhen si tep-tep warina, dalankenlah Kata Dibata si ialoken kita i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata maba kiniulin man doni enda, guna pejadi pergegeh aloken pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristus seh kemulian seh rasa lalap. Amin. Kebaktin minggunta enggo dem. Salom mejuah-juah, salam sehat man banta kerina. Seh jumpa ka kita i bas kegiatenta si berikutna. Bujur.